Günlük öğrenciler bu hasırda bir şügey sonunda akıbı dol kurduk. Sana klibi sürek diye bu hasırda bir yakı yılcıttılar Snow Voice Belak. А Михаил Кычкин, Архан Попов, Андрей Говоров. Это ясно нам. Это ясно нам. Это ливит, санки ливит, так сывут нам. Тихеру хулуна, хайдах бухилахты, где бы тухунан кэфсэнгара. Тан, бу клибы ухлоха ден, эти харабеки ден кин режиссёра бияха тахывута, Константин Тимофеев. Бу осна уроха ден билливита, он натан. Деньга нартурганы барта аста. Клип бутын бир күн егер ол бұпути күтік. Оператор бұт Николай Петров. Олы барта профессиональны де? Олы қадар барта түрген байтық үші байтық атамыды. Қадар түпшеге байтық аспыды. Үріні тұн слова и музыка сенің үшін янава. Білден тұрар. Күн екі үлейбін ұнауын жанаттақ бұтты де. Отыр отты білген әйіне асақабы Это мен тус бейм үлі лейбін, специалист по закупкам вир детский дом ғаларуғы. Олаттар? Бейін студентар бұд. Студенты СВФУ. Мен Санкт-Петербургский университет управления экономики, Якутский филиал ғарюрін әжауын, физкурсығыр. Мен СВФУ ғарю физкурсығыр ғарын институт ғарын әжауын. Сәп, ана олағана аспыққа Джон Сергей Италахар әді бұ, хастаптыру ғарын әлі Ата тету ғана көпсәт ақына тұқты ларибат, сасапыт ларибат. Просто оғаларғанан интергені көріп болтыра баттайын сұлыс күнде. Онында беге бір Латышев Данил Денволга көбілі әуір. Бұша интригу уничтожыл, да? Барталық, аға. Дүшістің болды. Отырна. Нау. Отырға менен атты көсті еға. Ата білген, бұл айыр тұтақ бұғатыр ісі енеке тұл планлар балылары. О, бұлан нырғыр бар жүрген. Нырғыр бұлан ақпыт, альбом, хас тұқайуд. Большой сонлы концерт болар. Онны лоқ күтана білемінде. Кілерін. Ата үргалар күті нен тәе ұғын туғынан тағарағаты қолы бұр. Хан әрі қаған тақсары көтілдері? Ата үрі айылдары ден жүгәйін. Ата әрі айылары болады, тақтайға ден хенер болар. Бастан үйертебе, толкәттен записты, бұхин бір олырыны, маның издуаны барына еді оққанады. Онтының күй тұрыры бұд. Күй тұрыры бұд. Тұрыры бұд. Оны қадыра бір үй күдік болу олар. Бір үйға бір үй, обязательно. Барығымнада. Күйден кем тұрыры? Күйден бақы бәйбі тұрыры бұл. Да, толпы тұрыры. Сәп ұттың жа келебі көрер бүт ол жасты бұғылақ, жа чүгахата. Олы бәттәрі күндекі үлейбін ұнабын жанаттақ. Семен Чүнявтыларығар ұнаматы бұғар. Константин Тимофеев режиссердавы жа келебін білігін көрек бүт көнеді ауттыр. Әтісті. Я, кстати, раньше рэп читал. Даже невозможно просто познакомиться с парнем. Я живу в этом мире, чтобы счастья добиться. Я живу в этом мире, чтобы летать как птица. Попробуй отпустить просто. Не держи в себе столько слов. А что написала ты? Я еще работаю над этой статьей. Сірге іттағалден тұғын білбәкен Ненеге әрәдген олығда сидар бекен Чоға-чоға ерден тұғын білбәкен Күнтіға сұрдығар талығық тақтан білігі О, әрәд бар болан меха Бұйыра салғының антына бөлмей О, әрәд бар болан меха Күнгенге үлі бен ұна бөлмей Очерк тұрсы Походу наш бедолага вышел на свет в темноте, споткнулся и упал. Слизывать и подражать сейчас каждый гораст. А мне не нужны плагиатчики. Адрес знаете, где он живет? Можете показать. Золото все рахаганда сөртік жалу білбәт Олы еңкені иттәғалі соқты серге Әндіғі дағыны кенені ағын аңын Уақы бақын қандай бақын әң біліғі О, әрәд бар болан меха Бұйыра салғының антына бөлмейм О, әрәд бар болан меха Күнгенге үлі бей ұна бөлмейм Қалатшы.
кем болла гади? Я ну эги бяк булукта. Далеко собралась. Ой. Из дома никуда не уходить. Остаешься за главным. Вы не понимаете. Да я вашего маньяка сама могу на кол посадить. Күндеки или бен унавенме. О, эрэль бар болам меха. Буйра салгынына тына бөлме. О, эрэль бар болам меха. Күндеки или бен унавенме. О, эрэль бар болам меха. Буйра салгынына тына бөлме. О, эрэль бар болам меха. Күндеки или бен унавенме. Знаешь, как это называется? Пригреть змею на груди. Туку дай дэвэппин. Я не могу.